Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei twn rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. Senior Congress leader Sachin Pilot rui India bloc government hei centre khou guang puni the twna sa kan the. Kumna Rajasthan khatni Chhattisgarh khou Congress rui BJP khang suang seat kaina ngam puni twna sa kan the. Chhattisgarh tuang AICC General Secretary in charge khatni former Rajasthan Deputy Chief Minister Sachin Pilot rui 2024 Lok Sabha election khou hei kalai daihmei guang puni the. Mansei azuh rui kalingmei kalaimei tei how khang vote phay bam the twna sa kan the. Sachin Pilot rui Rahul Gandhi khang Rae Bareli khou campaign tat kai kanmei ganv khou BJP rui ravchap zanc khou rui vote khwam bammei ti hei pian makmei ndauh kan e. Ravchap zanc sinswna campaign sw bammei hei mpeyna latmei thiak de e. Kumna Ayodhya khou Ram Temple kasiamh kanmei tei Supreme Court tuang order theilayna kasiamh kan tuang de tiki BJP rui mi tei kadaw chamei lana vote khwam bam e twna Congress General Secretary tei rui sa kan e. Lok Sabha election four phase luai kanmei khou hei India bloc rui hu tat bam the twna sa kan e. Liangmei twna accident khou mak kanmeipui class 12 exam result khou Liangmei subject topper sw kan the. April 11 nung Liangmei Baptist Youth Society Imphal rui langmei football tournament khou palup tat lana han guang datmei changkam khou gari accident patna thei kanmei Thoubenliu Kalengta Kosem class 12 exam Liangmei language subject khou 95 marks lana topper sw kan the. Tournament tei Game Village, Imphal West khou palup kan tuang e. Accident khou kazauhmei kapammei asak ni ntaw Imphal Hospital khou ravzauc bam e. Thoubenliu tei Olivia Higher Secondary School, Kanglatombi, Imphal West khou ku guangmeipui e. Kumna kamei Lenglong, Rianglong, Tamei Sub Division, Tamenglong District khou rui e. Liangmei Naga Students Union Manipur rui Thoubenliu mak kan sini kamei rui Liangmei MIL khou marks kauh liangna mphanglou du kanmei ta thuanc kumei khatni lung hamhmei ndauh kan e. Kamei mak kan sini Liangmei students body khang ningtow bam nuhmei taanv talou du the twna sana kakai kaikhunhmei lung kabiumei khou tei kaniw ni kazauh bam e twna sa kan e. Gas cham. Asai 16 May 2024 khou date 22 February khou rui 29 February kum 2024 khou gas booking swloumei serial number 3221, 3221 khou rui serial number 3768, 3768 nganv khang nzan puni. Kaman 954.50. 10 kgs composite cylinder and 19 kgs commercial cylinder available. Gas office ganv, lauthuan pung 9 khou rui tingzin pung 1 nganv. Godam ganv, lauthuan pung 9 khou rui tingzin pung 7 nganv. Asai nzan nimei zaeng rui verification tat kai ni tuang ramh the. Kadauh rui verification tat kai dat puni. Kosem Science Stream topper Maleng Nganbi ta Hawkers Association rui thuanc riulou kan the. Maleng Nganbi pu Laishram Roman ni Manipur Hawkers Association tuang members akhat swna bam tuang e. Manipur Hawkers Association rui Maleng Nganbi pu Roman ta ni thuanc kumei ndauh kan e. Nagaland khou rui footballer five Germany thangc plup tat nimei ta Neiphiu Rio rui ariulou kan the. Nagaland State tuang chabuan pangu Germany tuang league Bundesliga under 13 final trials Mumbai khou tat kanmei khou kadahlou kanmei footballer pangu ta Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio rui ariulou kan the. Bundesliga khou palup tat nimei players nunc tei C Voigin Haokip, tingkum 11, Lal Minkai Thompson, 12, Asa Aimi, tingkum 12, Nitoka Tamang, tingkum 11, khatni Kaimilen Haokip, tingkum 13 e. Players pangu lungc khou tei kathumh thu Kukimei e, kaniw guay tei India khou rui player tamru kadah kanmei pang khou kazauh kan tuang e. Nagaland tuang footballer pangu tei training institute pangu, Khelo India Dimapur Sporting Club khatni School of Football Academy khou palup bammei nunc e. Manipur Women's Football Team rui Rajmata Jijabai Trophy laa guang kan the. Manipur Women's Football Team rui luan 28 takmei Senior Women's National Football Champion Rajmata Jijabai Trophy khang asai May tarik 15 khou Haryana le palup kanmei khou Manipur rui goal 2 by 0 khou palup ngam kan the. Asai final match Kishore Bharati Kriranga Kolkata khou palup kanmei khou tei Bala Devi le Shivani Devi 68 le 89 minute khou goal tei chan kan tuang e. Mi tuang match khou tei Indian Women Football Team player Grace Dangmei rui ni palup kazauh kan e. Naga Plebiscite Day Kohima khou asai tat kai puni. Naga National Council rui zayna May 16, 1951 khou Nagamei 99.9% rui India khou rui kalang baina independence kandih swna bam kan ni de twna Naga Plebiscite Day tatkei kanmei tingmik tang ngakna asei ni kaluaina Naga Plebiscite Day tatkei puni. 73 Naga Plebiscite Day anniversary hei Forum for Naga Reconciliation rui zayna NBCC Convention Centre Kohima khou asei tatkei puni. Kumna Nagamei lungmei kabam baihmei azuh khou ni tatkei puni. Traders Association Tamenglong tuang information. This is for information to all the traders that there will be renewal of trade license issued by the association. In this regards, all traders, local and non-local, are request to kindly get your license renewal for the year 2024 to 2025 at PWD IB opposite Jadonang Park. The renewal shall be done 12 noon till 3 PM on 16th and 17th of May, that is Thursday and Friday. ST TP Pantithan, President, Traders Association, Tamenglong. Tamenglong tingnei luan. Maluanbu May 16 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Temperature maximum 29 degree, minimum 19 degree Celsius. Neih patmei pung 4 minute 31 lauthuan. Neih kaimei pung 5 minute 53 tingzin. Maluanbu May 17 kum 2024. Lauthuan muak nai e, kalaan neih nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Temperature maximum 24 degree Celsius, minimum 18 degree Celsius. Neih patmei pung 4 makhai lauthuan. Neih kaimei pung 5 minute 54 tingzin. Meic kaguayna king chuyna king nchamloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak rui thuanc kumei ndauh pi tuang e. Athuan rui king dat nchamlou khou thuanc ku the.